Le long combat contre Ganon se termine enfin. Unissant leurs forces, Lyra, Link et Zelda parviennent à vaincre le mal. Tout était terminé. Cependant, une fin si heureuse ne pouvait voir le jour d'un monde qui avait vécu si longtemps dans les ténèbres. N'est-ce pas ? Lyra ! Lyra ! Réveille-toi ! Allez ! Lyra ! Lyra, je t'en prie, ouvre les yeux ! Lyra ! Zelda ? Link ? Lyra ! Vous allez bien ? Bien sûr. Et c'est grâce à toi. Je suis soulagée, vous n'avez rien. Tu m'as fait une de ces peurs. Désolée. Et Ganondorf ? Nous l'avons scellé. C'est terminé, Lyra. Tout va rentrer dans l'ordre. Je vois. C'est terminé. Alors, pour moi aussi. Tu dois être fatiguée. Et si nous rentrions au village pour... Dites. Ça me tracasse depuis tout à l'heure, mais je peux entendre vos voix. Mais je ne vois pas vos visages. C'est bizarre. Vous êtes là ? On est juste là. Ressaisis-toi, Lyra ! Je ne peux pas. Je n'arrive pas à bouger. J'ai froid. Comme si j'étais dans de la glace. Ah ! Ça va aller. Je vais te ramener au village, Cocorico. Tu vas te réchauffer. Lyra, accroche-toi ! Attends, Link. Le corps de Lyra est actuellement dans un état instable. Si on la bouge précipitamment... Lyra ! Alors on fait quoi, bon sang ? Rien. Il n'y a rien à faire. Je le sens. Je n'ai plus beaucoup de temps devant moi. Dis pas de conneries ! Je veux pas que tu disparaisses, Lyra. Ganondorf l'a dit, pas vrai. Je ne suis pas humaine. Je suis la Triforce elle-même. Si le mal disparaît, je dois disparaître aussi. Parce que... vous n'avez plus besoin de moi. Ne dis pas de bêtises, enfin ! Nous avons besoin de toi, Lyra. C'est gentil, merci. Pourquoi ? Pourquoi ? Link ? Pourquoi est-ce que tu ne te bats pas ? Me battre ? Contre quoi ? La mort ? Je ne sais pas ! J'en sais rien ! Mais... ça ne te ressemble pas ! Quand tu étais heureuse, tu riais aux éclats. Triste, tu pleurais à chaudes larmes. Et en colère, tu hurlais à plein poumon. Accroche-toi ! Alors pourquoi ? Pourquoi est-ce que tu acceptes ta mort aussi facilement ? On ne peut pas fuir son destin. Je me moque du destin ! Ne me laisse pas ! Link... pardon, mais c'est impossible. Rien n'est impossible ! Je te sauverai ! Tu verras ! Fais-moi confiance, je vais... Link... Lyra ! Vos voix deviennent de plus en plus lointaines. Bientôt, je ne pourrai plus parler. Alors, pendant que je le peux encore, écoutez-moi. J'ai des choses importantes à vous dire. Je ne suis pas humaine. Je n'aurais pas vécu longtemps, mais... je suis heureuse d'avoir vu le jour. Parce que je vous ai rencontrés tous les deux. Lyra ! Zelda ? Oui, je suis là. Tu étais comme une grande sœur pour moi. Tu m'as offert une famille. Tu m'as apporté tellement de bonheur. Merci pour tout. Lyra, si tu n'es pas à mes côtés, Tout ira bien, tu verras. Tu vas devenir une merveilleuse princesse. Non. J'en suis certaine. Vis pleinement. Pense au bonheur de tous. Cet amour que tu m'as donné, partage-le avec les habitants d'Hyrule. Même sans moi à tes côtés, tout ira bien. D'accord. Je ferai mon mieux. Tu seras fière de moi. Je vais... Link ? Je suis là. Voyager avec moi a dû être un calvaire. Qu'est-ce que tu racontes ? Je n'ai jamais pensé ça. Mes journées étaient bien remplies avec toi à mes côtés. J'étais heureux. Je l'étais aussi. J'étais comblée. Toujours auprès de toi. Tu me protégeais, tu prenais soin de moi. J'étais la plus heureuse. Tu
sais, Link, en fait, je t'aime. Je t'aime du plus profond de mon âme. Ai-je dit rien ? N'y a-t-il pas un moyen de sauver Lyra ? Je vous en supplie. Je vous en prie. Sauvez-la. Pitié. Moi aussi, Lyra. Je t'aime. Depuis bien longtemps déjà. Tu l'as enfin dit. Je suis heureuse. Pitié! Pitié! Lyra! J'avais juré de te protéger! Je t'avais juré qu'on resterait toujours ensemble. Lyra, je voulais. Lyra. Link. Lyra. Link. Lyra. C'est dans la noirceur de la nuit que les voix douloureuses et déchirées de ces deux êtres perdus au loin, portés par le vent, sans que personne ne les entende. Puis finalement, le temps reprit son cours. Le monde d'Hyrule retrouva sa beauté d'antan et vit à présent des jours heureux. Seulement, même si le temps s'éloigne à nouveau comme avant, la tristesse, elle, ne disparaîtra jamais. Si un jour, l'envie vous prend de quitter le jardin d'Hyrule, vous trouverez une magnifique tombe entourée de fleurs et brillant d'une feu. Sur cette tombe est gravé un seul et unique nom. Un nom qui a disparu de la mémoire de tous. Un nom dont seules deux personnes se souviennent encore. Adieu, Lyra. Je t'aimerai toujours.